mau ganti SSD di laptop Toshiba, SSD Lexar 256 GB. Ini masih pakai HDD ya, karena dia loadingnya lambat, jadi saya sarankan customer untuk mengganti SSD saja. Untuk membalik laptop, biasakan berikan alas biar nggak berat. Kita buka dulu skrup-skrupnya. Saya pakai magnet biar gampang ambilnya. Oke, jadi semuanya bisa terlepas dengan mudah, jadi magnetnya nggak saya pakai, karena biasanya waktu diangkat pakai obeng nggak mau ngangkat teman-teman, jadi saya pakai bantuan magnet untuk ngambilnya. Sekarang kita buka bagian ini dulu. Beginilah penampakan dari board Toshiba. Pertama-tama lepaskan dulu baterainya teman-teman. Port baterainya dilepaskan dulu. Baru kita lepas ini. Bagian habisnya. Cabut aja dulu.
Oke, terlepas. Oke, harddisknya kita keluarkan dulu SSD nya. Ini SSD baru ya teman-teman. Kembali. Oke, kita paskan dulu, samakan dulu posisinya. Kita tambahkan di sini, terlepas. Ini fungsinya pengaman ya teman-teman. Kita samakan posisinya. Masukkan ini. Saja. Oke, sudah. Tinggal kita pasang lagi konektor dari baterai. Aku tutup deh. Udah rapet, kita buat kembali. Oke, beres. Selesai teman-teman. Itulah cara mengganti SSD.
atau memasang SSD pada laptop. Khususnya kasus ini pada Toshiba.